nilolöimo fefu. Ma'ondrasi ndra'ugö ma'ökhö andre, ba wangombakha wa tenga senangea ndra'aga wanema howuhowu, me no fahöna horöma. Me lö khöma fanörö lala satulö fönau. Me ma'o'ö nifo'ö dödöma si to'ölö andrö. Ba me no oroma khöma Geheha Ni'amoni'ö, sohagaini lalama, ba solohe ya'aga ba zi duhu. Andrö ma'andrö khöu, heta ba dödöma fefu zi ra'i-ra'iö andrö, ba be'e aefa khöma horöma, ena'ö tola monaha ba dödöma zanoro nifabu'umö andrö. Si no möi ba wanoro ya'aga, ba wolaŵa Afökha, samandraigö ya'aga ero ma'ökhö. Afu tola matandrösaigö khöma göi ba ngawalö howuhowu somasi'ö. Ba ena'ö sangila Lowalangi ndra'aga ba gamozua, ba zorugo yaŵa. Manunö ita Buku Zinunö 204 ayat 1, ma'ögini'ö horögu khö Yesu. Iŵa'ö Taroma li Lowalangi. Fahakhö dödö sa wa no auri-auri, moroi ba wamati, ba tenga moroi khömi da'ö, no buala Lowalangi. Eheha andrö ba no we'ewe'e dödöda ba gondröita andrö fefu. Ya'ia wangöhöli andrö ba fangorifi ba wanuno lakhöminia andrö. Iada'e te'owulo'i wa sambata, manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomero 34 ayat 1 irugi 2, Aine Eheha Wa'auri. Saohagölö, na tatohugö Da tafananö dödöda wamondrondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 163, ayati 1, hondrogö sibai dödögu. Ya'aheulö dödömi awö gera'erami, fao dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era dödönia fefu ba khö Keriso Yesu. Ya Ama ba zorugo, ma'andrö saohagölö ma'ökhö töiu ba ma'ökhö samösa khöma. Ena'ö toloni ndra'aga So'aya irugi andre, me tola nasa Ama ba zorugo, mohanö-hanö ndra'aga, ba me tola maoi zinunö talifönama, fangebua'ö dödö. No marugi ngaluo ba zi ma'ökhö andre, ba wanörö tödö fanema Eheha Ni'amoni'ö. Sindruhu ba ebua dödö ba khöma So'aya, tebai masunomi ba Lowalangi. Ba ba wa'uloma andre So'aya, edöna ndra'aga mangerenusi daroma limö. Me na ndra'aga tefamama'ö moroi ba daroma limö, toloni ndra'aga So'aya, fahowu'ö ndra'aga, he enonimö sama'ema daroma limö. Ba banua-Nia Keriso samondrongo, ena'ö mo'urakha ndra'aga moroi ba wa'atulö daroma limö. Mabokai dödöma So'aya, ba wanema'ö taroma li sindruhu andre. Be'e khöma ba wa'abölö Eheha Ni'amoni'ö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö. Yaduhu. Ira ama ina talifusö. Ni'omasi'ö ba Zo'aya Yesu Keriso. Taroma li Lowalangi si tobali angerönuada. Tehalö ia moroi ba zura gamabu'ula si föföna. Sura Yesaya faza 53, ayati si 11 irugi si 14. Yesaya pasal 63 ayat 11 sampai 14. Baso khöda ba Finias ma ba li Nono Niha, imane taroma li Lowalangi. Awena itörö tödö mbanuania götö föna andrö, me luo Moze, ba lamane, "Heza so zolohe miyaŵa ya'ira moroi ba nasi, fabaya ubalo roro göfönia andrö? Heza so zame'e e'enania ni'amoni'ö andrö ba dödöra?" Ifao Moze ba gangolökhania, ifao Moze ba gangolönia mbölökhania solakhömi andrö. Ifabali nidanö fönara, ba wangai töi khönia si lö tebulö. Ifatörö ira ba mbalö molö, si mane kudo ba mbenua solo'ö, lö alau. Si mane örö bao si mböli tou ba ndraso, i'ohe ira ba zahono ira Eheha Yehowa. Si manö wolohe mbanuau ba wangai töi si teturia. Si manö ira ama ina, baso taroma li Lowalangi ba khöda, ba ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi, ba samalua ba wa'auri sero ba ökhö. Wowai ita fefu, Shalom. Shalom. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Tuho daroma li Lowalangi khöda ba wanörö tödö fanema Eheha ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö zi no tefa'anö, Eheha Lowalangi zamatörö. Sakali tö, tuho daroma li Lowalangi andre, Eheha Lowalangi zamatörö, ma Roh yang menuntun. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba wa'aurida andre, ba itaria falukha ita nifotöi fahuhu dödö. Itaria alua khöda nifotöi noro dödö. Oi fabö'öbö'ö noro dödöda samösa ita. Oi fabö'öbö'ö gabula dödöda, ya'ita samösa, termasuk ya'odo enoni Lowalangi si fabö'ö dödö. Ba fefu samondrongo göi taroma li Lowalangi andre. So göi noro dödö samösa, pergumulan, tapi faigi-faigi. Berbeda-beda ira talifusö. Setiap orang mempunyai pergumulan yang berbeda-beda, apalagi ba situasi pandemi COVID-19 andre. So da'ö zi göna noro dödö fabö'ö dödö föna. So göi soguna ba lazonia. So göi ba lahalöŵö. So göi persoalan ndraono. So nononia ba amöi khönia ndraono. Atau persoalan pergumulan keluarga. So ndra matuania selingkuh. So ba keluarga göi ira alania selingkuh. Alua da'ö ba oi fabö'öbö'ö ira talifusö. Noro dödö samösa. Na göna ita noro dödö andre ba keluargada. Dan oya sibai ira talifusö langkah nifalua niha, ba oi faehu-faehu langkah nifaluara. Ba itaria oya sibai zi sala nifaluara. Hadia da'ö ira talifusö? Itaria sikap-sikap marah dan kebanyakan ira talifusö menyalahkan orang lain. I'alui hania zi sala, menyalahkan. Börö da'a, börö da'a, oi börö niha fefu. Na oya noro. So sikapnya tanö bö'ö dibawakan dalam kemabukan. Imane da'e fanoro dödögu andre, da lö manörö-nörö, ba lö manörö-nörö, ba ilau magu-magu. Börö na no awai magu ia, gofu ia, mangawuli ia, io, batu si magu, efazöi, tifo kofoa, boto khönia, ita göra. Jadi sikap-sikap yang salah, ira talifusö. Bahkan, so bida'ö bunuh diri. Börö wa abua nomo dödö. Bahkan so göi niha seakan tenang ba wangamaigida menghadapi tantangan, menghadapi pergumulannya. Dan memang keberaniannya dah luar biasa. Jadi, pola hodo na falukha ita, hulö zi lö hadia beban. Padahal, ya'ira punya beban. Ira talifusö, so göi zamalua. Tapi so zamalua göi dengan sikap berdoa, dan itu yang tepat. Mereka menyerahkan pergumulan itu ke dalam tangan Tuhan. Latou'ö ba danga Lowalangi noro dödöra. Si manö göi ndraono Gizera'eli ira talifusö. Luo no. Me no mangawuli ira ba wangosawuyu, mangawuli ira ba danöra, me no te'osawuyu ira 70 fakhe wa'ara, ba mangawuli ira ba danöra. Ba hiza ira awena. Oya zi tobali noro dödöra. Dan zi paling abua noro dödöra, ya'ia da'ö, hewisa ba wama'azökhi mangawuli Yeruzalema si no abu. Töra-töra ira talifusö. Hewisa wama'azökhi omo Lowalangi, wangotomosi omo Lowalangi. Sambua beban ba ndraono Gizera'eli. Hadia börö wa tobali beban? Lapahami wa na lö hadöi omo Lowalangi ba Yeruzalema. Mereka menganggap bahwa rumah Tuhan itu adalah simbol dari kehadiran Allah. Irege na la'adöi omo Lowalangi ba Yeruzalema, ba la'anggap wa Lowalangi andrö lö berpihak. Ba tobali abula dödöra sabölö-bölö wa Lowalangi andrö no iröi ita. Andrö la'onoro tödö sibai da'e, da'ö noro dödöra. Lö u'ila hewisa khöda göi ba jemaat GMKP Pekanbaru andre. Ba ya'ita fefu ya Keriso samondrongo taroma li Lowalangi. Hadia so göi khöda kerinduan si mane da'ö ba wangotomosi omo Lowalangi? Ya'ita enoni Lowalangi, banua Keriso. Tapi ingat, iraono Gizera'eli, tobali göi noro dödöra hewisa ba wamasito nomo Lowalangi. Hadia börö no ua mege no, wa si tobali simbol kehadiran Allah. Andrö dania ifa'ema taroma li Lowalangi, si tobali kekuatan fangabölö, si tobali fondrara dödö. Iŵa'ö ba dania, ba ayati si 11. Awena itörö tödö mbanuania, götö föna andrö me luo Moze. Hadia geluaha da'e? Ifa'ema daroma li Lowalangi andre sara, ena'ö mutörö tödö, iŵa'ö Yesaya ba ndraono Gizera'eli. Mitörö tödö hewisa nifalua Lowalangi andrö, me luo no. Me luo Moze, me luo Moze andrö, me i'efa'ö Lowalangi ndraono Gizera'eli moroi ba danö Misira. Da'ö nidunö-dunönia ba daroma li Lowalangi. Iŵa'ö ba da'e, heza so Lowalangi, heza so zolohe niyaŵa ya'ira moroi ba nasa, fabaya kubalo rorogö fönia, heza so zame'e Eheha Ni'amoni'ö andrö ba dödöra. Ifaokhö Moze ba gabölönia, bölökhania solakhömi andrö, ifabali nidanö fönara ba wangandrö töi khönia si lö te'u. Hadia dödö khö Lowalangi? Ibe'e wangandrö dödö ba nomo Gizera'eli. Ya'ia da'ö. Wa no itolo meföna göi Lowalangi ndraono Gizera'eli. Andrö irege ya'aga ita. Ba wamasizö omo Lowalangi, ba wobangun mangawuli Yeruzalema. Tobali ifama'ö da'e ita banua Niha Keriso. Daroma li Lowalangi. Edöna ifa'ema khöda, na tafaigi göi wa'aurida zamösana. Walaupun dalam pergumulan ita nomo dödö ita, harus tatörö tödöda göi zi no ifalua khöda Lowalangi. Tatörö tödöda hadia zi no falukha ya'ita, nibe'e Lowalangi ba khöda. Ba si tobali fa'abölöda da'ö, ba wohadapi nomo dödö fa'abu dödö niföna andrö. Amin. Yakin ndra'odo. Lowalangi mane no tola ifa'efa'ö ita ba ngawalö nomo dödö sabölö-bölö ba ngawalö fatawu. Hadia nomo dödö iada'e? Wa fao khöda Lowalangi sa'atö tödöda, solomasi andrö. Allah yang sama akan menolong kita dalam pergumulan kita dewasa ini, termasuk pandemi COVID-19. Wa tola i'efa'ö mbanua-Nia göi Lowalangi. Iada'e ita mamaefu nomo dödö. Da'e ita ba khönia nomo. Ba iza ia si. Faudu ia. Ha masalah side'ide ia ihadapi. Efa döi banding-bandingkan ia ba nawönia. Iŵa'ö awönia göi lö hadia masalah. Fefu niha so masalah. Böi taŵa'ö zi no momuhöta, zi so nomo si sökhi, zi so mobil, böi lö hadia masalah. Ingat, saudara, berbeda-beda masalah. So masalahnia zamösana. Tapi si ba wohadapi masalah da'ö, iŵa'ö khöda. Tatörö tödöda hadia zi no ifalua Lowalangi. Ba si tobali fanga'aro'ö dödöda da'ö, wa Lowalangi itoloni ita. Iada'e. Bisa lalangka ita ira. Si mane nono Gizera'eli. Si tobali nomo dödöra, ba lafuri latörö tödöra, wa si tumbu no itoloni Lowalangi, göma luo ira Moze, no tefa'ö ira ba danö Miserai, börö wa'ahakhö. Da'ö zi soföna ira. Si dua, si tobali angerönuo ba daroma li Lowalangi. Wa Eheha Lowalangi andrö zamatörö ya'ita. Ba hadia nifaluada ba wa'auri andre ira talifusö. Ena'ö Eheha Lowalangi zamatörö fa'aurida. Lafaduhu'ö iraono Gizera'eli ba daroma li Lowalangi andre. Wa Eheha Lowalangi andre zolohe ya'ira, imane ba ayati si 14. I'ohe ira ba zahono ira Eheha. Eheha Lowalangi andrö zamatörö fa'auri. Hewisa Geheha Lowalangi andrö ba wamatörö? Tera-tera zi ma'ökhö andre ba wamatörö fanema Eheha Lowalangi. Fanema Eheha. Ba hewisa Geheha ni'amoni'ö da'ö ba wamatörönia si samösa? Sara ua. Ena'ö so ba niha si samösa da'ö ba faduhu dödönia wa muhalöŵö Geheha Lowalangi. Na si samösa niha, lö faduhu dödönia wa so Geheha ni'amoni'ö. Ba lö bakalan ira talifusö, ama ina, wa tola ifatörö ia Geheha ni'amoni'ö. Zi pertama ua, so wa'afaduhu dödönia wa so Geheha. Da'ö pertama. Maka, da'ö dania wa i'andragö Geheha ni'amoni'ö. Ba tenga hadia-hadia böi manö ba wökhö da'ö. Memang faduhu dödö benar-benar. Si dua, hewisa tola tefatörö, ifatörö ita Eheha ni'amoni'ö. Böi tabunu Geheha da'ö. Esa wabunu Eheha, memang jelas-jelas ba daroma Lowalangi ua da'ö. Bahasa Tesalonika faza 5 ayat si 9, iŵa'ö ba da'ö, "Böi mibunu Geheha. Jangan padamkan Roh." Bisa da'ö. Secara sederhana, ere rama'ina, ya'ia möi'ö da'a, muhalöŵö ia ba dödönia. Ba ititi-titi dödönia da'ö. Na ba dolania ere so zi lö sökhi ifalua. Dan pasti ita andre akan modödö-dödö ma'ifu dödöda. Dan tamane ba numana ifalua barö. Böi, tapi böi dede sibai ia da'ö. Buktinia dödöda. Tapi böi talawan secara pikiran. Na so duma-duma ena'ö, so zi töröi barang niha tou, ba mane dödöda hal. Ai, ba na tamane pikiran, ila-ila satu hal. Secara pikiran da'ö. Ba ba da'ö wabunu da'e niha mege no. Tabunu bakha ba dödöda da'ö. Ena'ö lö mohalöŵö ia. Ba lö göi ifatörö ita Eheha Ni'amoni'ö. Eheha Ni'amoni'ö da'ö ituturu lalada ira talifusö. I'ohe ita ba zi sökhi. Ba itenangkan göi wa'aurida. Tola ta'ila da'e ciri-ciri niha ira talifusö zi so Eheha andrö. Na tabaso ba zura Galatia faza 5 ayat si 22. Ibe'e khöda ba da'e ira talifusö, hewisa niha si no göi manema Eheha andrö, ba hewisa mbua-mbua Geheha andrö. Imane ba da'e, ba mbua-mbua Geheha, ba ya'ia wa'omasi. Na so khönia wa'omasi. No nifatörö Geheha, ba fa'omuso dödö, ba fa'ohahau dödö, ba fa'ebolo dödö, ba fa'asökhi dödö, fa'ebua dödö, ba fa lö faröi, ba fa lö mofönu, ba famoni. Da'ö ia. Da'ö mbua-mbua si no ifatörö Eheha. Yakin dan percaya bahwa ira talifusö. Omasi ta'okhögö da'ö, ba omasi göi ita nifatörö Geheha. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Si manö göi ndraono Gizera'eli. Lafaduhu'ö da'ö wa Lowalangi andrö zobe khöra göi Geheha. Wa Lowalangi andrö zi fao khöra. Ba si manö göi khöda ya'ita samati göi. Hadia zi tobali fama'öda moroi ba Lowalangi. Ba wanötötö fanema Eheha Pentakosta ba zi ma'ökhö. Ba si tobali fama'öda ya'ita Niha Keriso. Ya'ia sara, ifahaö sibai ita ba luma'ö, Lowalangi si no manoloni ya'ita, ba ngaluo si no tatalu ita. Ba faduhu göi dödöda wa Lowalangi si fagölö zanoloni ya'ita ofeta ia. Lowalangi si no mangeheta ya'ita ba ngawalö nomo dödö, ba Lowalangi göi zangeheta ya'ita ba nomo dödö, he iada'e ba irugi göi gamozua. Si dua, ifahaö ita ba daroma li Lowalangi wa Eheha Lowalangi, da'ö zamatörö fa'aurida. Tenga ya'ita samösa zamatörö fa'aurida. Ena'ö göi ira talifusö, fa'aurida andre sökhi. Mowalu föna Lowalangi, ba tobali famö'ö Lowalangi. Si tölu, böi ata'u ita wa Lowalangi andrö lö iröi ita, no ibe'e Geheha-Nia. Khöra nifahaö luo, khöra sama'ele'ö luo, ba khöda göi irugi ma'ökhö. Ya mutolo ita Lowalangi ba Geheha-Nia zanambahai ba dödöda daroma li-Nia. Ba si tobali sinai. Galatia faza 5 ayat si 2. Na ba Geheha auri ita, ba da tatörö göi lala. Sekali tö, na ba Geheha auri ita, ba da tatörö göi lala Geheha. Jikalau kita hidup oleh Roh, baiklah hidup kita juga dipimpin oleh Roh. Ya motolo ita Lowalangi, mangandrö ita. Manga saohagölö wa'ebua dödögu khöma So'aya. Me no farorogö khöma daroma-Mu. Sindruhundruhu wa no matakha wa'ebua wa'omasi. Ba ngaluo no matalugi So'aya, no fao ndra'ugö. Ba manötöna dödöma, ba ngawalö wa'oya no'o dödöma iada'e, wa so Lowalangi zanefa'ö. No fahaö ndra'aga ba daroma-Mu, wa Eheha Lowalangi andrö zamatörö fao. He So'aya, omasiga na Ya'ugö zamatörö fao. Omasiga na Eheha Ni'amoni'ö zamatörö fao. Faduhu dödöma wa lö öri ndra'aga, lö öri ndra'aga. Ötoroni ndra'aga, ba öefa'ö ndra'aga ba Lowalangi. No tebatu genoni-Mu ba wama'ema daroma-Mu. Ba faduhu dödöma wa lö tebatu ndra'ugö ba wamaha'ö. Ba döi Yesu Keriso, no mangandrö. Ya'ahowu, manunö ita, ero 156, ayat 1, He So'aya böi-böi. He So'aya Masuno-suno ndra'ugö Yehowa Lowalangi si so ba zorugo yaŵa, ma'andrö saohagölö wa'ebua dödö ba khöma. Me no ötoloni ba me no öfahowu'ö ndra'aga, me no marongi ngaluo andre Lowalangi, ngaluo wanörö tödö fanema Eheha Ni'amoni'ö. Sindruhundruhu So'aya, omuso dödöma ba ohahau dödöma. Wa tenga ha khö ndra sinengeu nono, khöra nifahaöu nono, ölau Geheha Ni'amoni'ö andrö. Khöma fefu irugi ma'ökhö andre göi. Dozi samati ba khöu, wa manema göi Eheha Ni'amoni'ö. Saohagölö Lowalangi, andrö be'e khöma zamösana Geheha Ni'amoni'ö andrö. Me sanuturu lalama, me ma'ila göi da'ö zangabölö'ö ya'aga, ba sangefa'ö ya'aga ba ngawalö moroi dödöu. He Ama ba zorugo, ya'e ndra'aga tönö-tönau. Fahowu'ö ndra'aga fefu ba ötoloni ndra'aga So'aya. Ya'aga samati ba khöu. Ya'aga banuau Niha Keriso ba ira enoni-Mö. Ötoloni ba ölakhösi tödöu. Öfahowu'ö fefu banuau Niha Keriso So'aya. Ya'ugö zanoloni ya'ira. Na so ira ba wökhö, ötufa tanö safönu howuhowu. Na so ira zi manolo dödö, ya'ugö zangefa'ö ya'ira ba da'ö Lowalangi. Si manö göi Tua Yesu mangandröga, secara khusus banua Niha Keriso, ba BNKP Jemaat Pekanbaru, ya'ugö zamahowu'ö fefu wongambatö mbanua-Mö So'aya. Fahowu'ö ira fohalöŵöra, ni'era'era dödöra, ya'ugö zamöröti soguna bongi ma'ökhö ba khöra, töra ba ngawalö zalua andre pandemi Covid-19, ba faduhu dödöma So'aya, lö tobali fa'awuwu dödö mbanua Niha Keriso. Lö si tobali fa'awuwu dödöma ba wamati ba khöu, aro dödöma So'aya, wa ya'ugö zanoloni ya'aga. He Lowalangi, fahowu'ö ndra enoni-Mö göi So'aya. Ya'ugö zobe'e khöra fa'abölö ba fa'atuatua. Ira enoni-Mö si no tetutuyu ba si no tefataro wangelala lö ba jemaat andre. I'otarai ndra khatita, ofeta ndra satua Niha Keriso, personalia komisi, ya'ugö manö göi zanoloni So'aya. Ira BPNJ ba wangai lala halöŵö, öbe'e khöra wa'abölö, ena'ö tola tefalua fefu program So'aya, ba tola tesuno tefalakhömi ndra'ugö. Mangandröga göi So'aya, khöma ba resor 57 BNKP. Ya'ugö göi zanoloni Tua Yesu, he Pa Preses, ya'ugö zanoloni ya'ia ba zobe'e khönia fa'abölö. Be'e khönia wa'atuatua ba wambaokö, ba wangai lala halöŵö ba resor 57. Fefu ndra enoni-Mö BPNR, ya'ugö göi zanoloni ya'ira, ya si fa'ohe tanga So'aya wangai lala halöŵö ba resor 57. Si manö khöma ba BNKP, ya'ugö göi zanoloni ndra satuama, ndra BPNS BNKP, öbe'e khöra wa'abölö Lowalangi, ba wondrönia'ö dödöma, Sinode BNKP, faduhu dödöma, öbe'e khöra göi wa'atuatua si otarai ndra'ugö. Si manö göi Tua Yesu, mangandröga göi salahi soima Indonesia, ya'ugö göi zanoloni soima Indonesia. Ofeta ba Provinsi Riau, ofeta göi ba Kabupaten Kampar andre, ya'ugö göi zanoloni ya'aga fefu banua Niha Keriso. Ba be'e dödö si sökhi ba zamatörö, ena'ö tola lafalua wamatörö si sökhi, soali si faudu ba zomasi. He Lowalangima si so ba zorugo, ya'e ndra'aga talifusöma, ba ya'ugö manö göi zamahowu'ö fefu ndra'aga So'aya. Ira ndra banua Niha Keriso si no mangowuloi ame'elara göi So'aya, si tobali tandra wa no göi ötoloni ira. He Lowalangi, lafuli sumange buala si no latema. Andrö fahowu'ö So'aya, game'ela si no la'owuloi banua Niha Keriso, ena'ö tobali ame'ela samuhua ia ba khöu, ba sulöni si sökhi ba mbanuamö, ba lala halöŵöra ba ni'era'era dödöra. He So'aya, möi ndra'aga ba ngaluo mifönama andre, ba watohugö lala halöŵöma, amasahakhö tödö ndra'ugö ba khöma. Kubalo si sökhi, Wa lö öröi gaga me lö ba khöma, lö uröi ami hö zi lö amasu'ina, fao ndra'o khömi irugi gambusua dödöda. Zi tobali fangaro'ö dödöma So'aya, we'ewe'e dödöma, andrö lö afa'u ndra'aga göi wandrörö törö wama. Ya'e sa'ae gangandröwa dödöma andre Lowalangi. Ya tesuno manö ndra'ugö ba ya tefolakhömi ndra'ugö. Hewisa fatörö ba zomasi ndra'aga, ya alua sa ba zomasi ndra'ugö. Ba me no ama ndra'ugö ba khöma, andrö ma'endrongagö lima wamasa khöu endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döimu, ya tobali banua fefu, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Öma sökhi ma'ökhö be'e khöma ba gulidanö. Ba efa'ö khöma horöma si mane fifa'öma, salatö sala. Böi möi ndra'aga ba wa'andrö, efa'ö ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö mbanua, ba sokhö fa'abölö, alua khömi irugi zamöi-aetu. Ya'ahowu. Ni'angawuli si fao-fao dödö, ba ya tobali ami sura Keriso nibaso bongi ma'ökhö, ba samaduhu'ö ya'ia ba wa'aurimi, ba mitema howuhowu si otarai Lowalangi. Ya mufaoma ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi, ya mufalemba hörönia khömi, ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu. I'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu, manunö ita nomero 30, Ha Yesu nifabu'u. Ayat 1. Ha Yesu Shalom. Shalom. Ya'ahowu. Ya'ahowu.